Wel, mae marwolaeth Rhodri Morgan yn golled fawr i'r genedl. Bydd unrhyw gofnod sy'n cloriannu cyfraniad pobl i ddatblygiad democratiaeth yng Nghymru yn yr oes fodern yn dod i Rhodri Morgan ar y brig fel un o gymwynaswyr mawr gwleidyddiaeth y genedl a un o benseiri sefydliad y Cynulliad. A nath arwen llywodraethau yn y Cynulliad ar gyfnod anodd iawn yn hanes cynnar y sefydliad a llwyddo tywys llywodraethau yn cynnwys clymbleidiau gyda'r democratiaid ryddfrydol a gyda Phlaid Cymru bod e'n lafurwr mawr i'r carn, llwyddo clymbleidio a arwen llywodraethau ar draws y Cynulliad mewn cyfnod go anodd ar adegau. A roedd e'n gwleidydd unigryw iawn yn cyfuno bod yn ddeallus tu hwnt yn un o'r deallusion mawr yng Ngwleidyddiaeth Cymru, gyda hefyd elfen gyffredin iawn gyda phobl ar y gallu i uniaethu gyda phobl o bob cwr ac mewn ffordd unigryw iawn. Ac mae hynny'n sgil anarferol iawn. Rwy'n cofio pan ddath gymwynas fawr am i a dod i helpu lansio fy ymgyrch i fan hyn yng Nghastell Nedd ar fyr rybydd y ddath a cerdded gyda fi trwy strydoedd Castell Nedd a roeddwn ni'n synnu bod pawb yn ei adabod mae'n debyg, a pawb yn ysgwyd llaw ag ac yn barod i gael sgwrs a fe yn hel straeon a hel atgofion gyda nhw fel tase fe ni'n nabod nhw i gyd hefyd. Ac mae'r gallu hynny i ysgogi hoffter ym mhobl a uniaethu phobl yn byth gwerthfawr iawn. Bydd ei golled yn golled fawr i fywyd cyhoeddus yng Nghymru.